nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe hkam madat yu nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni July shata 20 ya laban shani re, Jinghpaw shata 3 ta rum 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai wa shara byin a matsun laika hta na, ra rawng ai lam hta rau ginhka dinglik yu nna jahkrum ra ai ngu ai lam hte seng nna, bai gam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dinghku ga shaka hpe gara hku mi sadi n dung ai rai timung, dai gaw Karai Kasang a yaw shada ai lam hte n htan shai ai, kashu kasha ni law law mung hten mat ma ai, nga ai hpe nawku hpung mu ya ai nga nna, wa sara daw ni a zuphpawng hta e tsun ma ai. Ndai nawku hpung hta hkum tsup hkra n rai timung, shang lawm nga ai ni hpe nawku hpung gaw Madu Yesu a myi man hpe tau yu nna tsawra myit hte kanawn nga ai. Karai Kasang a karum chyeju a majaw, shanhte gaw kaja ai bungli galaw na ni, shada tsawra hkuhkau let sak hkrung nga na ni, uhpung uhpawng a matu rawt jat galu kaba amu galaw na ni rai nga ai hpe kam ai. Ndai lam hpe matsan dum lama myit a lam shalan shaleng ya nga ai. Tinang a hpung masha ni hpe byin mai dik ai madang hku du hkra shakut nga na matu, nawku hpung kaw na matsun da ding yang rai nga ai. Nawku hpung gaw shi a kashu kasha ni gawng kya ai lam hte nma hkang hkang nga ai hpe panglai ntsa lam dam nga ai maru kaba hte hkrum nga ai sanghpaw masha ni hpe myit mada lam madun ya ai panglai kata na wan shanan tai ya ai zawn, myit mada lam jaw ya ai. Nawku hpung gun hpai ai lit gaw majan pa na tsi rung hte bung ai lam anhte n mai malap ga ai. Dinghku num hte la gaw tinang a wang lu wang lang dawdan lu ai ahkaw ahkang hte shada sadi dung ai ni, si hka ten du hkra shada lapran na matu sha re ai ahkaw ahkang lu ai yan, kashu kasha shangai shaprat na ahkaw ahkang lu ai yan, sakramentu chyeju atsam hte dinghku nawku jawng shabyin shatai ya ai, uhpung nnan a matsi rai ma ai majaw, kun dinghku gaw Madu Yesu hte nawku hpung a kahkyin kumtin ai lam shingna kumla rai nga ai hpe anhte dum ra ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai daram manu dan sari rawng ai dinghku kanawn mazum lam hte n htan shai dik ai ladat ni hte masing masa ladat ni nga ai hpe, htau li htau la maja myit hte anhte dum chye ra nga ga ai. Anhte nawku hpung a masing masa hte maren n rai timung, kaja ai masing masa lawm ai dinghku de ai hpe nawku hpung n ginhka kau ai lam, wa sara daw ni a zuphpawng hta tsun dan ma ai. Tara rung gaw hkungran lamat la nna rau nga ai ni hte seng nna tsun ai lam mung nga ai. Ndai mabyin ni hpe atsawm sagawn sumru yu nna, shanhte ngang gring ai tara shang ai ngu masat hkrum, shada tsawra myit majing rawng, kashu kasha lit la na kam lu ai dinghku manghkang ni hpe ninghkap lu ai atsam madun jang, nawku hpung a yu gawn ai kaw du wa nna, hkungran sakramentu hkam la lu na kaw du wa shangun lu nga ai, nga nna wa sara daw ni hpaji jaw da ma ai re. Myit dum ra na langai mi nga ai. Dai gaw, ya prat na anhte ramma ni law law gaw, dinghku de ai lam hpe n kam ai majaw, rau gaw nga nhtawm, dinghku ga shaka tawn na matu aten n masat hkraw ma ai. Nkau bai rai jang, dinghku ga shaka tawn ngut ai hpang, aloi sha kaga langai hte bai nga sha ai mung law law mu lu ga ai. Ndai lam ni hpe hpung magam gun ni gaw matsan dum myit madun ra ga ai. Karum ya na lit mung nga ai nga nna, hpa majaw nga yang, wa jau ni gaw Hkristan dinghku de ai hpe shagrau tsaw ya na lit shang n-ga, dinghku a sari sadang manu dan ai lam hpe n hkan shatup ai ni hpe mung lit la nna mahtai tam ya ra ai. Shanhte hte hkrum shaga yu, matut mahkai yu nna, kabu gara shiga matsun ai hpe hkan shatup ai majaw, dinghku a hkum tsup ai kaw du shangun lu ai lam shadum ra nga ga ai. Ndai zawn shanglawm karum ya ai shaloi, mungga shachyam shabra ai amu hte shinggyim hte wenyi rawt jat galu kaba shangun ya ai matsing matsa ladat ni mung anhte tsun dan ra ai nga nna, wai sara daw ni hku nna tsun da nga ai. Tara rung kaw hkungran lamat la nna rau nga ai mabyin ni malawng gaw, myit machyi nna shing n rai sakramentu hkam na hpe ninghkap ai majaw n rai ma ai hpe chye da ra ga ai. Amyu ru sai htunghking shing n rai, sara hta hkan ai masa ni a majaw byin ai law law rai nga ma ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, ndai zawn re hpe mu ai shaloi mung, num yan la shada lapran na tsawra myit hpe hkungga gring ga ai. Shan shada a tsawra ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun ya ai sha rai nga ai. Shaning law law rau nga ai hpang, nawku jawng kaw hkungran sakramentu hkam la mayu ai ni grai law jat wa ai hpe mu lu nga ga ai re. Shaning law law rau nga ai mung, shanhte hkrum katut ai tatut shingra tara a majaw mung, grai byin chye ma ga ai. Ga shadawn, dinghku hpe e, ngwipyaw ai dinghku lu shabyin shachyip la na matu, a la ra ai majaw, byin ai mung nga ga ai re. Kaja nga yang, mungdan nkau hta dinghku de ai sari sadang hpe chye timung, htung masa ni e, dinghku de na matu, hpuja ladu lai masat da ai majaw, matsan ai dinghku ni a matu ndai zawn tara n shang ai amu kaw du wa chye ai nga nna tsun da ma ai. Rai timung, dai mayak manghkang yawng hpe kabu gara mungga matsun ai kaw du wa hkra, galai shai na matu jaw ai kaja ai, tang du ai, si mani ai matsing masa hkrang shalat nna, tatut ladat shaw shachyen sa wa ra ga, ndai zawn re ai num yan la hpe myit galu tawn nna, myit su ai hku kabu gara hkap bawp tau la ra ga ai. Samaritan num hpe Madu Yesu gaw tsawra myit kaja teng sha rawng jang, mara raw hkrum, nsin kaw nna nhtoi de bai du wa lu ai lam shadum ya lai wa sai rai nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai zawn galaw ai hpaji ni hpe san pra ai Sara byin Yawhan Pawlu lahkawng gaw, ninggam hte ninggam shachyen ai ladat ngu ai ga si hpe shalat da ya sai re. Dai a lachyum gaw, shinggyim masha ngu ai gaw rawt jat galu kaba na matu kaja ai bungli hpe chye ai hpang ra sharawng nna, langai hpang langai hpe galaw shangut ai nga ai re. Ninggam hpang ninggam tara hkrang ngu ai gaw n nga ai. Rai timung, matsun sharin ai machye machyang ni hpe atsawm chye na nna hkap la lu hkra, myit su ai ladat ni hte galaw shachyen sa wa na hpe ngu ai. Tara hkrang ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya ai kumhpa re. Dai kumhpa gaw masha shagu hpe lam woi madun ya ai. Dai hpe lu hkan shatup na matu Karai Kasang karum chyeju jaw ya ai. Ndai karum chyeju hte maren marai shagu, ninggam hte ninggam rai nna, lam shagu hta rawt jat wa ai. Karai Kasang myit ra ai hta hkan shatup lu ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe tinang a ntsa, shawa a ntsa mung madun dan lu hkra shakut sa ra ai, nga nna shadum dat nga ai law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit manghkang let sha, n daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htunghking hpe sharat, gawgap sa wa ga i, sawgawn e. Ya matut na, wa sara daw kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe bai hkam madat la ga law. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, dai ni anhte a salum ni hpe hpaw let, Chyoi pra ai Wenyi a jasan sen ai lam hpe hkam la ai shaloi, shi n-gun jaw ai hpe hkam la nga ga. Anhte gaw Karai Kasang a nsam hte shabun nna, hpan na ai hkrum saga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte shi hte bung nga lu hkra, shani shagu, aten shagu, anhte hta bungli galaw nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe myit jahtoi ya ai, sharin shaga ai lam hta grai ningdawng nga ai. Shinggyim masha gaw nnan kaw nna shupyit mara, kaya kahpa, mungkan a hkiba lit li ai lam ni kaw nna lawt na matu hpan da hkrum ngut ai re. Ndai lam ni hpe anhte kaw nna san nakau ya na matu, Karai Kasang hpe ahkaw ahkang jaw ai rai yang, anhte a myit masin wenyi hta ngwipyaw simsa ai chyeju hpe hkam la na ga ai. jasan sen ai hkrum ai ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang hte Kawa kaw hpung shingkang shakawn kungdawn nga nga u ga. Shi a kaba la ai matsan dum lama ai hta, Yesu Hkristu a si ai kaw nna bai hkrung rawt ai a marang e, asak hkrung ai myit mada lam de anhte hpe bai shangai ya ma ni dai. Dai gaw, n hten za lu ai, awu asin n rai lu ai, n wai mat ai, sumsing mungdan hta nanhte a matu san da ya ai sali wunli rai nga ai. Dai hpe hpan shachyum ai nhtoi hta shapraw da na matu, makam masham hku nna hkye hkrang la hkrum na ngu ai myit mada lam hpe Karai Kasang a hpung shingkang makawp maga da ya nga ai. Anhte a jet ai makam masham hpe chyam dinglik na matu, ru ya jam jau ai lam amyu myu a majaw nanhte yawn hkyen hkrum ai rai tim, nanhte kabu gara nga myit dai. Yesu Hkristu dan pru ai shaloi, nanhte a kamsham ai gaw shagrau sha a hpung shingkang shakawn kungdawn ai hkrum na myit dai. Nanhte shi hpe n mu yu ai rai tim, shi hta kamsham nna, hpung shingkang hte hpring ai nanhte a makam masham kaw na pru wa ai, n chye sum shapraw dang ai, kabu gara ai Wenyi a hkye hkrang la hkrum ai hte kabu nga myit dai. 1 Petru a laika, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 9. Shawng nlang e san seng chyoi pra ai ngu ai gaw, wenyi hta rai nga ai. Anhte a n-gun atsam hte shakut nna lu la ai n rai. Karai Kasang anhte hta bungli galaw ai, shi a chyeju a marang e byin tai wa ai rai nga ai. Hpunau ni, anhte chyoi pra san seng ai dinghpring ai hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam ni hpe tam ga ai rai yang, Chyoi pra ai Wenyi hte kanawn mazum ai lam hpe shawng tam ra ga ai. Na a nsin sing nga ai salum hta, Karai Kasang a tsawra lanu lahku ai, atsam rawng ai, shi a lata hte ahtawk ahkra ya na matu ahkan jaw u. Mungkan ga na lam ni a majaw, nang hkam sha nga ai wunma ni, machyi hkrum ai lam ni hpe shamai shatsai ya na matu ahkan jaw u. Anhte a san seng chyoi pra ai lam gaw, chyoi pra ai Karai Kasang a chyeju hte matsan dum ai lam rai nga ai. Dai majaw, asim sha nga nna, shupyit mara hte yawn hkyen ai lam sha nga ai na a prat hta, kabu awlaw ai hte jahpring ya rit, ngu nna akyu hpyi u. Karai Wa gaw shi a chyeju, tsawra matsan dum lama ai lam ni hpe nang hta shapraw ya mayu nga ai, ngu ai hpe sumru u. Kawa Karai Kasang a tau nau chye tawn ai, chyoi pra ai Wenyi a jasan sen ya ai, Yesu Hkristu hta kamsham ai hte, shi a sai hte lapri bung hkrum ai a marang e, chyeju hte simsa ai gaw nanhte hta law htam wa u ga law. Na a asak hkrung prat hpe, Chyoi pra ai Wenyi hpe hpaw madun u. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte san seng chyoi pra ai lam ni kaw nna makoi magap da ai daw ni hpe shapraw dan lu na matu akyu hpyi u. Shi Madu hpe tawngban nna mara dat ya ai hpe hkam la u. Tinang a shupyit mara hpe makoi magap da ai wa gaw galu kaba nna n rai. Tinang a shupyit mara ni a matu hpyi nem tawngban nna, dai lam ni hpe kau da ai wa gaw, matsan dum ai lam hpe hkrum na ra ai. Anhte tinang a mara ni hpe kau da nna, dinghpring ai hte asak hkrung lu na matu, shi anhte a mara ni hpe shi a hkum hta wudang ntsa e gun la kau ya sai. Shi a wunma ni a marang e anhte shamai shatsai ya ai hkrum saga ai. Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai gumhtaw gaw tsawra ai, simsa ai, kabu gara ai rai nga ai. Shupyit mara lit kaw nna anhte hpe hkye la na matu Madu Yesu si hkam sai. Nnan hta a shanu nga ai chyoi pra ai Wenyi a marang e, Karai Kasang a chyoi pra ai masat dazik hpe nang hkam la nna, shi a kasha tai nga shanu ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nlung Jahpa mahkawn dai, Katsan ga na nu yen wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu Shara Ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw, Panghkak Jau Aseng, Loi Je Seng Ja, RC Camp kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, n nga masai, Amoi Jinghpaw Pri hte Yawsep Hpagun Gam hpang, shan nu a wenyi, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai dum nta masha, jinghku jingyu ni myit shalan shabran hkap madat la lu na matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jau Ginwang Maishi kaw shanu nga ai, Monica Lasa Kaw Bu kaw nna, wenyi kanu kawa ni rai nga ai, Wa Jau Joseph Nbwi Naw, Wa Jau Peter Malang Naw Maw, Wa Jau Patrick Jang Maw Tu Shan, Wa Jau Michael Lasum Lung Wa, Mama Nring Seng Hkam, Mama Hpaw Lam Ja Nan, Mama Nding Nyem Bu, Mama Nhpum Ja An hte, RVA magam gun ni yawng, du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga, kanu kawa poi nhtoi masat, myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng Bum Sipa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng ningnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten shawng lam hta du nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja, shim lum, awng dang ai hte hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kuhkai Jau Aseng Tamu Ne mare kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kainan kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai hte, Tamu Ne sara gaiwang kata hta shanu nga ai, nawku hpung masha ni, tinang a makam masham lam hta mung, kun dinghku hta mung, shakut shaja chye ai, rawt jat galu kaba ai, hpung masha ni byin tai wa lu mi ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya, kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Katsan ga na nu yen wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai, chyinghkai nu yen wa e, rau kun? Oi, nga law. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94-5-1-54777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.